E muamua lava ona ave le viiga ma le faafetai i le Atua, ona o Lana tausiga i lo outou soifua maua i lenei taeao fou. Le tioa fai mai Tavita, Le Atua e, ou te ala faafitu i le po, ou te mafaufau i taimi o a'u leoleoga. Tasi lea alii o le feagaiga tuai, na ia seuina le lupe mua, Ave le viiga i le alofa o le Atua i lenei taeao, ona o le aso faafetai lenei o lo o matou faamanatuina i Amerika. Ona tatau lea ona ave le viiga, sii i lo tatou Atua Lona alofa matalasi mo i tatou. Le agaga faafetai i le aufaigaluega a le Atua ae sili lou fia faafetai atu i lau Susuga Pastor Willie ma le faletua ia Tiana. Faafetai le lototele, faafetai le onosai, tauaveina o le galuega. A o le itulā nei, o le a tuuina atu loa le avanoa nei mo le tatou pese faapitoa. Usi le faafofoga. A mafatia ma vaivai Tumau i lena sa taurou. A faasoasoga mai le fili Tumau i lena sa taurou. Iesu afio mai. La puno mai o tou ao lau saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, e faafetai le Atua i lenei taeao fou. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei ua mafai ona e toe fanua mai i lau auauna taitai aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua. Ua matou ole lea Tama faamolemole, ua matou saili atu ia te oe. E faatauvaa le meafaigaluega, a e alofa se i e faauu mai lenei taeao fou. Ia foi lava le viiga ia te oe lo matou Tama, e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le a maua le autū o le lauga i le Tito mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 15 e faapea, o lea o le a ou faitauina. Ua mamā mea uma i e ua loto mamā, a o e loto eleelea ma le lē faatuatua, e lē mamā iā te i latou se mea e tasi. A ua eleelea o latou mafaufau atoa ma o latou loto fuatia ifo. E lua vaega o lo o tautala i ai le mau i lenei taeao. Vaega muamua, ua mamā mea uma i e loto mamā. Lua, a o e loto eleelea ma le lē faatuatua, e lē mamā iā te i latou se mea e tasi. Auā e eleelea o latou mafaufau atoa ma o latou loto fuatia ifo. A o le autū o le leoleo taeao e faapea, ua mamā mea uma i e loto mamā. O lona uiga, e foliga mai e tatau ona faaaogaina na o le itu lelei o le mau. Aisea? Auā o le tagata e faatuatua ma talitonu i le Atua, e tatau ona sao lona mafaufau. Auā a leai, e vave ona osofai e le tiapolo ma aveesea ai lona faamoemoe. Le mafuaaga lenā na faamalosi ai Paulo iā Tito, lona atalii i la le faatuatua, aisea? Auā o la e feagai Tito e fai le galuega a le Atua, a o le talai atu o le talalelei. Fautua Paulo iā Tito, aua ne i tauavalea le galuega ona o oe. Aua le finau ale, aua le itaita gofie, e le tatau ona inu tele i uaina. Aua le fasi tagata, aua le manumanu i oloa. O lona uiga, o lo o tautala le mataupu i taitai po o faifeau po o le aufaigaluega. O e o lo o tauaveina le upu a le Atua. Mafuaaga lenā na apoapoai ai Paulo iā Tito. Aua ne i matauleagaina le galuega a le Atua. Lona uiga, aua ne i ai se ponā po o se ila ina ne i tauleagaina le galuega a le Atua. Pe avea ma mea ua le mamā ai se loto o se tagata ma alu ese ma le faamoemoe o lo tatou tausinio i ai. Pei ona fai mai le Roma 14 fuaiupu 13, o lenei, aua ne i tatou toe fefaasalaai. Ae lelei ina ia manatu i lenei lava mea, aua ne i tuu ane se tasi se mea e tausua ai, po o se mea e tautevateva ai lona uso. Finagalo le Atua e tatau ona mamā mea uma, ne i aua ne i fano se agaga, ona o oe lea e taitai, po o tatou o lo o aveina le upu a le Atua. Pei ona fai mai le Roma e 14, lona fuaiupu muamua, ia outou talia le ua vaivai i le faatuatua. Le mafuaaga lenā, e ao ai ona aua ne i ai se mea e tautevateva ai se uso, po o se ila, ina ne i atili ai ona vaivai le faatuatua o se agaga o lo o taumafai mo le Alii. Ae tatau ona mamā mea uma tatou te faia, ina ia mafai ona iloa le lalolagi moni le faamaoni o e o lo o tauaveina le upu moni a le Atua. O le autū o le tatou leoleo taeao, ua mamā mea uma i e loto mamā. Aso Fitu Samoa Tutoatasi, ua iloga tagata o le Atua, matua silafia lelei e le Atua ona tagata. Ae vaai oe, ia e seetia le malū o le tai taeao. A o le fesili i le Salamo e 24 fuaiupu e 3, o ai se alu ae i le mauga o Ieova? O ai se tumau lona afioaga paia? O le tali i le fuaiupu e 4, o le ua i ai lima mamā, ma le loto mamā, o le ua le naunau lona loto i mea faatauaa, ma ua le tautō faaoleole. Fuaiupu e 5, na te maua le manuia mai ia Ieova, ma le amiotonu mai le Atua o lona faaolataga. E galuega aoao, ia mamā mea uma ia e faia i ou lima. Aua le naunau i mea faatauaa, o mea o lenei olaga. Aua le faaoleole le ta tautinoga, a ia moni le faatuatua ma talitonu. Aua le naunau i mea faatauvaa, o mea o lenei olaga. Aua le faaoleole le ta tautinoga, a ia moni le faatuatua ma talitonu. Ua na o Iesu e faaolaina ai. Ua uma le tau mai e le Salamo 24 fuaiupu e 5, o le tagata lima mamā ma le loto mamā, na te maua le manuia ma le amiotonu mai ia Ieova. A o le Mateu e 5 lona fuaiupu e 8, o le faaamuia, ae fai mai, amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu i le Atua. E ese le faigofie o le alu i le Alii, e le faigata. Ae mafua ona faigata, ua le sao le vaai i le Alii. E i ai faafitauli, e i ai tiga o le galuega, e i ai mea e tulai mai i totonu o Ekalesia, totonu o Matagaluega, totonu o le galuega aoao. A o lau aioi ma lau tagi atu, finagalo le Atua ia sao lau vaai ia te ia. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Aua ne i avesea lou faamoemoe, ona ua gata lau vaai i faafitauli. Mafua ona mamā o tatou loto, pe a oo ina ia mauaa lou faatuatua, mauaa lou talitonu, ua na o Iesu e faaolaina ai. Aiga o le Atua, so se tasi o faalogo mai i lou leo i lenei taeao, ua tatou i ai i taimi faigata, taimi uiga o le olaga, a o lau olega ia e faatuatua, lototele ma talitonu, ina ia mafai ona mamā lou loto ma ia manino lou vaai, ina ia iloa le matagofie o le Atua. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Ua mamā mea uma ia e loto mamā. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga ona o Iesu. Amene. O le a ou saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, matou te viia lau fia ona o Afioga, o lo o e faamanatu mai pea ia te i matou i lea aso ma lea aso, i tāua ma le suamalie o upu, ina ia aoaoina ai pea i matou ma matou tumau ai i lau galuega na e valaauina ai i matou. A uma ona matou faia lava o se mea e tasi, ona matou faapea ane lea, o i matou lava o ni auauna le aoga. Ia viia lava oe lo matou Tama, i lou Suafa Iesu o ole matou valaau atu ai. Amene.